Rang bwswk aji abo borokno sanani nangya tei phunuknanibo nangya. Borokni uansukmung tei hamjakmung si kotor. Phunugwi rikha khoroknwi koktwma thumnai bayap Animesh Debbarma tei Omiya Debbarma. Haste gwnangwi habangni juda juda tang bedekni sebok khlainairok lelamung mano, phiyaba emergency service rinai police, health department tei fire department rok jora thwgwino mokol phiyogwi hojak khe ma tongo. Nok nukhung bai hakchalwi luku naikolmung eba luku chubachuni bagwi sapung hopung duty khlaiwi tongo. Abo hai jora osa mwtaino rwgwi koktwma thumnai Animesh Debbarma tei Omiya Debbarma kha kuarni sinimung riwi mwtai jorao kwtwi tei thanda yapharwi Champahawar thanani duty o tongnai naimwthangrokno tei thanani OC khobwi kubuni naimwthangrokno hamjakmung yapharkha. Aswk simiya Champahawar thanani OC amchaini lukurokno tong kwchang boyar narwgwi mwtai nainani koimung narakha. Belai kheno kha kaham ma yapharo pujani somoio. Chwng chini police ni bisingtwi jate elakani bororok thik mote santi khe puja nai manthok, aboni bagwi nai chini naimwthang kwbangma staff rok deploy khaijak kha, ebong tar aboni sathe sathe chini mobile rok bo tongo, sector wise tinta sector swnamwi rikha. Tei elakani okra cherai jotoni thani no ani koimung, jotono chwngno chubadi, police nongni thani tongo, nong logi bo tongo, chwng public ni bagwi, chwng public no tongthok somoi rwnani, abono chini samung, ebong jotoni no chubachu mannai hwnwi ang kha kaio, jotono no khulumung.